There is no man more dear to me throughout the whole of history than the one who was sent as a guide, leading people from darkness to light. His message was simple and clear. Sebenarnya fatwa ni setelah baginda raja menukar agama daripada Buddha Mahayana dan memeluk agama Islam, nizam pemerintahan daripada Dewa Raja ditukar jadi Al-Islam. Semasa itu ulama-ulama daripada Yaman, terutama Yaman yang bergerak berdakwah Islam, semasa lagi belum lagi di sini nama Patani, nama Langkasuka. Jadi alhamdulillah seorang ulama besar daripada Yaman yang namanya Syekh Safiyuddin Al-Abbas, keturunan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, bagi bertapak mengajar agama di sini, di Gresik. Belum raja memeluk agama Islam. Sampai baginda memeluk agama Islam. Dan beliau dapat dianugerah daripada istana untuk menjadi Datuk Fiqh di raja. Dan dua orang putera raja pun jadi santri, jadi pelajar pondok bagi pondok Syekh Safiyuddin Al-Abbas. Maka itulah yang jadi satu anugerah pilihan Allah SWT supaya bumi Fatani ini menjadi ardul ulama, bumi ulama. Maka di dalam di sini perkembangan pondok daripada Syekh Safiyuddin Al-Abbas yang bermula sejak tahun 1400 Masehi sampai sekarang 600 tahun lebih. Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani adalah ulama yang terbilang di dalam abad ke-19. Beliau adalah warisan daripada Syekh Safiyuddin Al-Abbas. Jadi Syekh Daud Al-Fatani di sinilah yang tempat ulama membangunkan sebagai markas Jamiah Ulama Fatani Darussalam hari ini. Ini adalah tempat kelahirannya Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani. Jadi kalau kita kembali kepada sejarah silam 244 tahun yang lepas, itu adalah kelahiran seorang putera yang menjadi sinaran permata ulama Fatani, Daud bin Abdullah Al-Fatani, lahir di sini. Daripada sini dia belajar agama daripada ayahnya, daripada datuknya. Dan sebelum ke Aceh, Syekh Daud belajar di Pondok Phobok. Pondok Phobok ni setempat daripada Pondok Fatani yang jadi waliullah, iaitu Syekh Abdul Rahman Mubin Al-Fatani. Di Pondok Phobok itu Syekh Daud sempat menemu dengan seorang ulama besar Nusantara, iaitu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Dan begitu juga ulama daripada Palembang, Syekh Syahid Abdul Samad Al-Palembang ini juga Pondok Phobok. Ketiga-tiga ulama besar ini adalah tiga rangkai ulama permata Nusantara yang belum nak sama pelajaran ke Mekah itu di bumi Fatani dulu, yang jadi tempat menyinggah, menyedok ilmu Islam. Jadi alhamdulillah ini adalah satu fakta sejarah yang sudah orang sini ketahui. Dan alhamdulillah daripada pondok, sejak daripada Syekh Safiyuddin Al-Abbas yang jadi pengasas sampai sekarang, pondok itu dapat bertunas sampai sekarang, hingga sampai sekarang. Jadi maka alhamdulillah oleh kerana kesedaran inilah Patani menjadi satu benteng di Nusantara untuk mempertahankan Islam yang mengamalkan sunnah, itu as-sunnah wal jamaah daripada sini. Yang kesemua ini adalah pusaka daripada pendakwah dan ulama daripada Al-Yamani. Jadi itu adalah satu perkara yang wujud di Fatani. Fatani walau sekarang di dalam kerajaan yang bukan Islam, tetapi masyarakat provinsi 5 wilayah selatan ini syukur alhamdulillah. Siapa yang datang di sini melihat mana gambaran satu masyarakat umat Islam yang di dalam amalan Islam dan tradisi budaya warisan bangsa sejak daripada silam sampai sekarang. Yang jadi bukti yang penting itu kitab-kitab Jawi, kitab-kitab Arab yang telah ditukar daripada bahasa Melayu Palawa sejak Langkasuka setelah baginda raja memeluk agama Islam. Jadi ada fakta. Kitab Jawi yang pertama Syekh Safiyuddin Al-Abbas yang mengarang. Syekh Safiyuddin Al-Abbas mengarangkan kitab yang nama Sia-sia Berguna. Jadi kalau kita lihat di sini, peranan ulama Fatani bukan hal-hal yang berkaitan dengan fiqh, usul dan tasawuf saja. Sia-sia Berguna itu adalah kitab yang dikarang berkaitan dengan ilmu kesehatan. Masya Allah, sia-sia berguna.
Syekh Safiyuddin Al-Abbas yang mengarang sekitar tahun 1450. Jadi alhamdulillah sekarang kitab itu masih ada di dalam jagaan warisannya. Jadi di sinilah yang jadi satu perkembangan satu kehebatan bagi Patani ini dapat gelaran sebagai cermin dan serami Mekah. Oleh kerana Sultan melantikkan para ulama menjadi penasihat, membangun ke rata-rata pasantren ataupun pondok-pondok tradisional di sini. Daripada Fatani naik sampai kepada Kedah. Kedah itu pondok yang awal daripada warisan Fatani. Kedah di pondok Pulau Pisang. Kelantan juga daripada warisan Fatani, pondok Pulau Condong di Kelantan. Kesemua itu anak murid Syekh Daud Al-Fatani di Mekah. Jadi alhamdulillah berkaitan dengan Syekh Daud yang kita kunjung kemari hari ini, satu perkara yang perlu kita mengingati bahawa Syekh Daud ini adalah seorang wira, seorang sang pujangga yang benar-benar mencintakan Islam. Dan yang pentingnya Syekh Daud mencontohi sebagai Wataniyah Fatani iaitu segi karya pengarangannya. Karangan yang sebanyak 101 tajuk yang dikarang oleh Syekh Daud Al-Fatani. Syekh Daud meninggal tanah tumpah darahnya tahun 1786. Yang sewaktu itu Siam dengan Patani ada satu peperangan. Apabila Patani kalah, maka Syekh Daud berhijrah kepada Terengganu dan sambung pelajaran ke Aceh. Dan daripada 3 bulan belayar Aceh kepada Jeddah, belajar pula di Mekah 30 tahun. 5 tahun pula di Madinah. Dan Syekh Daud dapat anugerah daripada kerajaan Utsmaniyah Turki yang dapat gelarannya Al-Alama Al-Alim Al-Arif Ar-Rabbani Syekh Wan Daud bin Wan Abdullah bin Idris Al-Fatani. Ini adalah satu anugerah daripada kerajaan besarnya Utsmaniyah Turki kepada ulama. Ulama selain pada Syekh Daud Al-Fatani tidak ada di Nusantara yang dapat gelarannya Ar-Rabbani, maka Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani. Dan oleh kerana seorang Wataniyah Fatani yang beliau hijrah sampai kepada Makkah, beliau kebimbangannya Wataniyah Fatani tidak bisa nak bicara bahasa Melayu. Maka Syekh Daud juga yang membuka madrasah Al-Jawi di Makkah supaya mengumpulkan anak-anak Patani, anak-anak Melayu Nusantara boleh belajar lugah Melayu dan tulisan Jawi. Dan Syekh Daud juga dapat dilantik oleh kerajaan Utsmaniyah Turki menjadi Amin Dun Hajj yang pertama bagi Nusantara. Ini satu perkara yang kita banyak syukur alhamdulillah di atas jasa-jasa baik Syekh Daud. Dan dia terkenal bukan sekadar di kita Nusantara, bahkan di dunia Islam seluruhnya. Jadi ini adalah satu perkara yang kita syukur alhamdulillah. Apabila ulama-ulama 5 wilayah sempadan selatan sekarang, ulama dapat mengumpul untuk membangunkan jamiah ulama yang kita sudah membangun 20 tahun dahulu di Pondok Dalah. Tapi hari ini alhamdulillah sebagai perkembangan yang terbaru, mana kita dapat kerjasama ulama dan orang awam, orang umat Islam, kita dapat tapak tanah yang bertuah ini. Ini adalah tapak tanah kelahiran Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani. Ini adalah tanah airnya. Seorang orang besar daripada Indonesia, Syekh Qadir Al-Mandiling, tua punya kitab Penawar Bagi Hati. Syekh Qadir Mandiling, ulama besar Indonesia. Apabila dia tamat pelajaran di Kedah, di pondok di Kedah, dia berniat kata belum nak sambung pelajaran di Mekah, dia akan mari ke Patani untuk berjinjak tapak tanah Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani. Beberapa bulan di sini, Tuan Guru Tok Gelang Manis membawa menunjuk di sinilah tempat kelahiran Syekh Daud. Yang sekarang tertinggalnya pusaka telaga saja. Jadi Syekh Qadir terus mandi di telaga itu dan turun di sungai. Tawaf 7 kali sambil berdoa, ya Allah, mintalah tapak kaki aku ini menjinjak bekas tapak kaki sang sarjana ulama Daud bin Abdullah Al-Fatani. Ini adalah satu perkara yang ada kaitan dari segi rohani kejiwaannya ulama. Jadi alhamdulillah kita sudah bukti bahwasanya dengan barakahnya, dengan jasa baiknya, ulama semua dapat mengumpul. Ulama dapat mengumpul supaya menjadi benteng bayangan tumpangan ummah. Sebab sekarang ini di Nusantara kita sudah melihat perkembangan agama Islam itu akidah as-sunnah wal jamaah mesti mempertahankan. Maka
InsyaAllah kita berdoa, kita haraplah kepada Jamiah Ulama Fatani Darussalam ini sajalah yang dapat mempertahankan akidah as-sunnah wal jamaah, mazhab Syafi'iyah. Belum kita nak tamat dari segi memberi maklumat ini, tiap-tiap kitab karangan Syekh Daud diakhirinya dengan namanya Daud bin Abdullah Fatani, negeri lahirnya. Syafi'i mazhabnya. Itulah Syekh Daud bin Abdullah Al-Fatani.